Wana masingcha party mong parta gerjola mondol jubu morcha party office habanok sunami rejakmani kahama khlaiye naithotok khlaiye khumulwng thayo obahanyo kokchap nok haikeba party office nok sunami rejakmani Themorang rok bai tanchi gei jilapila khlaiye bebakno subai sukru jakha cherok bebakno otong halok sidra tomung sidra tangnai rokno dati romnani bagai khorang tisalaikia obahanyo Radapur thanani naimthang bodol rok thangai naikya tam kok saka khanai naidi headquarter itu masih Khumulwng Park nigdan awo kaisa sini takakul bidan awo ni bisingo khobja kaisa sini party jonta party ni kaisa lela jangai hekabo kaisa sini party office je thanai sini Lok Sabha je boot age sing mohakena jompui jalo sing kaisa party office khulok laikya karon sini Lok Sabha age sing sini party ni borok khaiga sini kormo thangai kam me kok salai nango karon thangai nei aro office thangai bat kai kok salai ni bagini sing omo je kaisa khulok jakha boni pore sing tablo Lok Sabha boot paimani poriborte yang Khumulwng area sini yang belbari olok under ni bisingo sini je sikla haikaba sini je BJP Party ni je kormi tongnai rok borbo kaisa je kono meeting misil ngibo je kono samukhung khaina ngibo kok thai thai sarang buji nok thangai kok salai nang huni sing sini party thega sing sidanto khainai sini official thega sini state office thega sing aro sini party office ni kok khalai ni sing kaisa sing Khumulwng go sing kaisa khologi ri kaisa sini tong thai nok boni bagino norok khanai mang khanamia ঠিক সারিনি সাতটা সাড়ে সাতটা হাই সময় কিছু উশৃঙ্খলা খাইনে রক দুষ্কৃতি রক ফাইনাই বরমিয়া ফাইনে অর যে পার্টি অফিস ফাইনে বরক নক সবাই তখন সময়টা তাই অনেকটা মানে চিন্তানাই রক দङ তাই ও গানা কিনে সিনি ফ্যাক্ট হেফাজাব পার্টি জনতা পার্টি সিনি যে বিজেপি পতাকা তখন আমরা বেউ সে তখন সময়টা অবনি বাগিনে जों তিনি অর ফাই সপাইটা जों নাইন বাগিনাই মহাজन যে তিনি যে অকক যে মিয়ানি যে গতনা তাম গতি bahayengka je sport tongnai borok boni kuktinor khanai manai ani okok samni arona ang jotono ang pairika jotono hambai tamke je borok hamya borok bo hamya mangno khainai amni bagai hamya borok no romna ni bagai जों joto sini Khumulwng ni joto tawan gana kini tongnai joto sini kungthai bara rok masa toknai abhai borok rok no जों tini chini to khairom yang ke last ko borok nogo habi murder khainai nogo habi gas cylinder khoknai nogo habi bri busana rom phrenai karon जों saimanka je sini party office ganao karan office tongo a jagao hor nangkhanai karon tini soise proof mangkha je ongui mano ba yak tongui mano aroni hap or phan ongui mano kento mia je gotna khameka soise proof ekdom chemnu kahaisi kana jana boro जों aro tong sport जों mia meeting khaimani somoyo जों 50 ke 60 jon tongo boro ayang thana buskang tukino phayo bike by gari by aboni pore oro phayisin borokno buto kaikya tai जों logi no asuk laiye salai pirei joto sini Khumulwng ganai gini joto sini leader rok ba asuk laiye जों horni 9 ta ke 9:30 ta je borokno sini to kaiye जों sini joto party ni trof theke जों FIR khairi jaka